Halo teman-teman, selamat pagi. Bagaimana kabarnya? Sudah lama saya tidak upload video. Jadi ini video saya kembali muncul di layar kaca Anda. Mohon maaf ya teman-teman, ini saya itu lagi batuk flu dan suara saya juga jadi serak seperti ini. Jadi saya itu lagi batuk flu, terus agak demam, jadi saya tidak pergi kerja. Nah, walaupun saya tidak pergi kerja, tapi ini kesempatan saya juga di rumah ngerjain pekerjaan ibu rumah tangga, nyuci baju. Jadi harusnya itu saya istirahat, tapi selagi tangan dan kaki saya masih bisa bergerak, saya masih tetap kerjakan. Dan ini saya itu biasanya itu mencuci 2 kali seminggu, dan ini waktu yang saya manfaatkan karena saya lagi kurang enak badan, jadi saya tidak pergi kerja dan saya kembali mengerjakan pekerjaan rumah. Jadi tetap saja ya, saya tetap bekerja walaupun kurang sehat. Jadi rasanya gimana kalau batuk flu itu karena sakit kepala, terus mau dibawa tidur kan kurang enak, takutnya susah tidur juga. Jadi mendingan saya beraktivitas kayak gini. Nah, ini saya menjemurnya itu di depan pintu kayak gini, soalnya itu di Kota Palu musim hujan dan pagi ini itu sudah mendung. Jadi saya hanya jemur di depan pintu kayak gini supaya kena angin-angin pakaiannya, jadi nanti itu keringnya karena ditiup-tiup angin, bukan karena matahari. Jadi ini cucian saya itu lumayan, ada 1 baskom ini, dan saya tadi tidak video waktu mencucinya. Ini juga saya habis mencuci itu langsung mandi, jadi setelah mandi baru saya menjemur pakaian saya ini. Jadi ini saya menjemurnya itu di depan pintu kayak gini teman-teman, soalnya malas saja, nanti takutnya saya jemur di luar belum 1 jam sudah datang hujan, dan itu bikin tambah sakit kepala saya kalau kalau belum 1 jam dijemur terus hujan, angkat lagi terus berhenti kita jemur lagi, ya kayaknya cuma bermain-main kayak dengan hujan. Dan ini memang saya itu batuk flu itu hilang timbul, kadang sembuh, kadang muncul lagi, dan suara saya itu sampai serak juga. Di tempat saya itu teman-teman sekarang musim hujan sampai banjir-banjir. Dulu waktu rumah saya itu masih belum dipondasi, saya setiap hujan itu mau deras mau tidak rumah saya tetap kebanjiran. Dan puji Tuhan sekarang itu sudah dipondasi, jadi aman-aman sih dari banjir. Jadi ini sebagian itu pakaian saya itu saya gantung kayak begini karena lebih cepat kering kalau digantung begini. Dan ini saya sendiri di rumah karena anak-anak pergi sekolah, pak suami juga pergi kerja. Jadi saya bebas untuk beraktivitas, memasak juga sudah tadi pagi.
Dan seperti itulah ibu rumah tangga teman-teman, walaupun kurang sehat tetap harus melakukan aktivitasnya, terutama masak untuk anak-anak dan suami. Jadi saya itu harus selalu memastikan mereka itu keluar dari rumah kalau pagi harus perutnya terisi. Jadi ini saya habis menjemur langsung istirahat, karena soal masak-memasak sudah selesai tadi subuh. Walaupun kurang sehat tapi tetap bangun subuh. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video saya. Nanti kita lanjut kembali di video terbaru saya. Terima kasih.